Ini owa Jawa. Owa Jawa memiliki sorot mata yang khas antara yang stres dan yang tidak. Yang stres biasanya karena dikandangin, dipelihara sama manusia, teritorinya terganggu oleh spesies lain, atau ditinggal pasangan, meninggal. Owa Jawa hanya mencari pasangan sekali seumur hidupnya. Dan sekali mereka mendapatkan pasangan, anaknya hanya 2-3 ekor sampai mereka meninggal. Okay, so this is Owa Jawa. Owa Jawa has a typical kind of case between those who stress and those who don't. Those who stress are usually because they are being caged, they are being a pet of human, their habitat is disturbed by other species, and also because they're being left by its partner because of death. Yang tidak stres, ini biasanya yang siap untuk dilepas liarkan. Mereka punya sorot mata dengan semangat hidup yang amat sangat tinggi. Karena itulah kami melepas liarkan owa Jawa. Those who are not stressed are usually those who are ready to be released to the wildlife. They have a high spirit of life in their eyes, and that is the reason why we are releasing Owa Jawa. Tapi tidak begitu saja. Untuk melepas liarkan owa Jawa, kita perlu habitat yang sesuai. Syaratnya, vegetasi dan altitude-nya harus sesuai. But not only that, in order to release them to the wild, we need the suitable habitat with the vegetation, and also the altitude are also need to be suitable as well. Setelah survei, kita menemukan lokasi di Gunung Puntang, tepatnya di Pegunungan Malabar, di area Pangalengan, selatan Bandung. After the survey, we got a perfect place, which is Mount Puntang, which is located in Malabar Mountains in Pangandaran, on the west side of Bandung. Nah, tapi bukan itu yang saya mau ceritain. Yang saya mau ceritakan apa yang saya temukan di Gunung Puntang. Saya datang ke Gunung Puntang dengan sebuah pertanyaan. Jika vegetasi dan altitude-nya cukup, terus kenapa nggak ada owa Jawa di sana? Nah, But that's not the case. I just want to share a story about what I found in Mount Puntang. I came there with one question. If the vegetation and altitude is suitable and enough, why there is no Owa Jawa? terus saya juga melihat daerah Gunung Puntang amat sangat tertata dengan rapi. Dia memiliki kontur yang amat sangat cantik. Dan terus terang untuk ukuran sebuah kaki gunung di Pulau Jawa ini amat sangat luar biasa. And then I saw that the region of Mount Puntang is well arranged, and it has a perfect contour, and for a standard of lower side of mountain in Java Island, for me it's amazing. Saya penasaran. Akhirnya saya coba untuk jalan lebih jauh, sampai saya akhirnya menemukan jembatan gantung. Ini jembatan biasa aja sebetulnya. Tapi di sebelah kanan saya menemukan bangunan ini. Yang sepertinya jembatan juga, tapi nggak dipakai. Saya tanya ke orang-orang lokal, ya memang ternyata tidak dipakai. Saya tanya apakah rusak atau tidak, nggak ada yang bisa jawab. Karena nggak ada signage sama sekali. Ya udah. I was curious, and then I walked again, and I saw a suspension bridge. But this bridge is kind of normal to me. And then I saw on my right side there is also another structure. It seems like a bridge, and I asked the local about it, and it was a bridge, and I asked that, is it broken? And then they couldn't answer it because there is no enough information about that. Akhirnya saya jalan terus. Saya jalan sampai saya punya kesempatan untuk memotret Gunung Puntangnya. Secara vegetasi memang luar biasa. Ini memang cocok untuk pelepas liaran owa Jawa. Tapi saya tidak mendengar
suara primata lain. Saya hanya mendengar suara insek dan suara burung. Kenapa di hutan primer, di hutan tropis tidak ada binatang lain? Apakah habis diburu? Apakah bagaimana? And then I walk again until I have a chance to take a picture of Mount Puntang. And then I realized that the vegetation is suitable, is perfect to uh, to release Owa Jawa here. And then, uh, however, I did not hear any primate sound instead of insect and birds. And I wonder if the primates population here is decreased due to them being hunted. Saya jalan terus akhirnya. Saya jalan terus sampai saya menemukan pohon ini. Ini bukan spesies pohon yang biasa ditemukan di daerah tropis. Ini biasa ditemukan di daerah subtropis. And then I walk again until I saw this tree. This tree is not usual to be planted in the tropical region. It is usually found in subtropic region. Jadi berarti ada yang nanam di sana. Pertanyaan saya, buat apa mereka nanam di situ? Terus karena ini sudah lama, artinya ada yang melihara. Dan buat apa ditanam di sana? And then I realized that there was a person who planted this tree, but for what reason they planted this tree? And because it is an old tree, I realized that there are someone who are maintaining this tree, but for what? For what kind of reason they're maintaining this tree? Saya jalan terus sampai akhirnya saya menemukan struktur ini. Menurut orang lokal, ini disebut kolam cinta atau kolam hati. Tapi saya nggak percaya gitu. Kenapa harus buat kolam cinta di atas sana gitu? Ini 1350 di atas permukaan laut. And then I walk again until I saw this structure, and I asked the local about it, and the local said that this is a pond of love, or a pond of heart. And then I could not like believe them. Like, why do you guys build this kind of pond in this region? Like, it is 1,300 meters above the sea level. Buat apa gitu ada di sana? Saya coba foto lagi strukturnya karena besarnya lebih besar dari ruangan ini. Saya melihat bahwa strukturnya lebih menyerupai segitiga atau anak panah gitu. Saya makin penasaran dan saya coba telepon teman-teman saya yang di Bandung. And then I try to take the picture again, and because the structure is larger than this room, and it shapes more like a triangle and an arrow. And then I call my friend who is in Bandung. Yang punya peta 3 dimensi topografi daerah Gunung Puntang. Saya harus pastikan di mana saya berada. Dan saya mendapatkan gambar ini, dan memang ternyata tempat saya berdiri di kaki Gunung Puntang dan Gunung Haruman. Nah, di sini saya melihat bahwa struktur yang saya injak tadi itu buatan manusia, tidak secara natural dibuat. And I call my friend who has the 3D topography map of Mount Puntang, just to make sure where am I at. And then I got this picture, and I realized that the place that I stepped was on the lower side of Mount Puntang and Haruman, and the structure is man-made, not naturally made. Adanya gitu. Saya makin penasaran. Saya pulang ke Bandung, saya coba cari di internet, saya menemukan sebuah blog yang ditulis oleh Pak Tomita Prakoso. Dia sekarang teman saya. Dalam blog ini di-refer ke sebuah dokumen. Dokumen ini dibuat oleh perusahaan bernama Telefunken, perusahaan Jerman, yang ternyata adalah supplier antena untuk pemerintah Hindia Belanda di tahun 20-an. And I became more curious, and then I went back to Bandung, and I searched the information on the internet,
and I found a blog by Mr. Pranita Pranoto, and then the blog itself refers to a document which was made by Telefunken, a German company for antenna supplier, which supplied the antenna to the Das Indich company, uh, Das Indich Authority in the 20s. Ini dokumen tertanggal Oktober 1925. Di sini disebutkan juga supplier antena untuk pemerintah Hindia Belanda di tahun 20-an. Ini dokumen tertanggal Oktober 1925. Di sini disebutkan juga bahwa ada ground station di Malabar Radio di Jawa. This document was dated on the October 1925, and there's a document which said that there's a grand station of Malabar radio station in Java Island. Nah, masih ingat struktur yang tadi? Coba perhatikan panah merahnya. Ternyata ini dulunya adalah ini. Inilah yang disebut Malabar Radio. Remember the previous structure? Now take a look at the red point at this picture. So this structure refers to this. This is a Malabar Radio. Strukturnya amat sangat besar, dan yang saya lihat tadi hanya runtuhan itu saja. Dan kalau amat sangat besar artinya bisa terlihat dari langit. Saya coba membayangkan bagaimana tampangnya ketika saya buka di Google Earth. Saya coba di Google Earth, ternyata memang ada. The structure is really big. It's massive, and I thought that the massive structure can be seen through the sky. So I opened Google Earth and I saw that there is the structure. It's there. Dan kalau kita perhatikan bangunan-bangunan Belanda zaman dulu selalu menghadap mata angin, utara, selatan, timur, atau barat. Nah, saya penasaran, ini menghadap kemana ya? Saya coba cek, ternyata dia menghadap 38 derajat northwest. Kalau saya ekstrapolat ke peta yang lebih besar, memang menghadap ke negeri Belanda. If you pay attention more to the Dutch buildings in the past, we will realize that those buildings usually face a wind direction, either it's west, south, east, or even north. And I try to extrapolate this structure, and I realized that this structure is faced 38 degrees northwest, which directly face to the Netherlands. Tapi dia secara sejajar dengan Gunung Puntangnya. Berarti secara natural Gunung Puntang dan Gunung Harman pun menghadap ke negeri Belanda. But it is parallel to Mount Puntang and Haruman. So indirectly, Mount Puntang and Mount Haruman is also faces the Netherlands. Siapa yang menemukan itu? Dan buat apa radio sebesar ini? Saya penasaran, saya cari foto-foto berikutnya saya dapatkan dari Tropen Museum di Amsterdam. Ternyata dulu ada ruangan Morse, di mana who found this thing, and what is the function of this big radio? And then I searched for another another information, and I found an information from museum in Amsterdam, which said that in this building there was a Morse code room. Nah, mereka exchange data. Saya nggak tahu data apa yang mereka exchange. Apakah data-data intelijen, operasi militer, bursa saham, infotainment, saya nggak tahu.
So the Museum of Amsterdam said that there was a room of Morse code, which was used to exchange the data. But I don't know. I don't know what kind of data that is being exchanged. Is it intelligence, or is it about military operation or stock exchange or infotainment? I don't know. Apapun itulah. Ya, di situ. Tapi yang jelas ada form of exchange data. Dan saya juga nemu studio radio di sini yang secara akustik didesain dengan baik, ada mikrofon besar di tengah-tengah, ada form of exchange data. Dan saya juga nemu studio radio di sini yang secara akustik didesain dengan baik, ada mikrofon besar di tengah-tengah meja dan ada piano di tengah-tengah meja dan ada piano. I don't know for sure what kind of data that is being exchanged, but one thing for sure, they're exchanging the data. And I also found that there is a radio studio which acoustically like furnished, and also there is a big microphone on the center of the table, and also there's one piano. Di sana berarti ada sebuah bentuk entertainment yang di exchange gitu. Saya juga menemukan ini. Ada satu tabloid yang bernama Halo Bandung. Ditulis dibuat tahun 1923. I also realized that there is also another exchange, which is entertainment exchange, and also I found a tabloid entitled Halo Bandung, which was made on 1923. Artinya ini merupakan sarana mereka yang kangen yang dipisahkan antara dua benua gitu. This means that this has become a medium for those who miss each other due to the because they are separated with two continents. Apakah ini wartel pertama kita? Saya kurang tahu. Tapi yang jelas ada logo ini. Logo ini ditempel di radio di Belanda, di mana mereka mengumumkan bahwa memang mereka bisa menyiarkan dan merepeat siaran yang dari Gunung Puntang waktu itu. Is it our first wartel? I don't know. But there is this logo, which was pasted on a radio in Netherlands back then, and it shows that they can broadcast and repeat a broadcast event from Mount Puntang. Nah, sampai-sampai pemerintah Hindia Belanda membuat sebuah monumen di Bandung yang merayakan tentang ability mereka untuk bisa berkomunikasi dari Hindia Belanda membuat sebuah monumen di Bandung yang merayakan tentang ability mereka untuk bisa berkomunikasi dari secara wireless di antara dua benua. Even the Dutch authority made a monument which showed their ability to communicate with other people wirelessly among two continents. Mereka orang-orang lokal menyebutnya Monumen Pantat Bugil yang sekarang sudah hancur. Sayang sekali gitu. Saya juga nggak tahu kenapa dihancurin. Nah, untuk effort sebesar ini, di mana ternyata bentangan Radio Malabar ini di antara punggung Gunung Puntang dan punggung Haruman. They call this monument as Pantat Bugil Monument, but right now it is already collapsed, and I don't know why it is collapsed. But I found that the distance, the distance of
Malabar radio is between the Mount Puntang and Mount Hanuman. Ini panjangnya lebih dari 1,5 kilometer dan tingginya lebih dari 500 meter. It has 1.5 kilometers long and 500 meters length. Hipotesa pertama saya tentang hilangnya oa Jawa adalah mungkinkah gelombang yang dikeluarkan oleh radio ini mengusir mereka keluar dari habitatnya. My first hypothesis of this oa Jawa disappearance is that is the radio wave that was being emitted forced them to move from that place to other place. Kemudian untuk struktur sebesar itu, mereka memerlukan support system. Mereka membangun yang namanya kampung radio atau radio dorf. Di sini para engineer dan officer tinggal. For that large building, large structure, it needs some kind of support system. So they made kampung radio or radio dorf, and there is where the engineers and officers live. Ini menjawab pertanyaan saya kenapa Gunung Puntang tertata dengan rapi. Karena mereka memang ingin tinggal di sana. Mereka membuat yang namanya lapangan tenis, bioskop, kolam renang, untuk membuat mereka betah tinggal di sana. So this answers my questions why this Mount Puntang regions arrange well, because they want to live there, and therefore they build this tennis field, they build cinema, swimming pool, because they want to be comfortable living there. Dan untuk konstruksi yang luar biasa ini, pasti mereka memerlukan resource yang juga banyak. Saya yakin pasti ada kayu yang diambil, ada batu yang digali, ada pasir yang diayak dari lokasi sekitar pegunungan Malabar. So for this kind of amazing construction, I believe that they need some kind of resource, and I believe that they cut trees for their roots. They take sand and then the stone near from the region near the Malabar mountain. Dan ini hipotesa kedua saya mengenai hilangnya oa Jawa di sana. Development, pembangunan. Proyek ini juga diapresiasi oleh warga lokal, terbukti dengan adanya foto-foto ritual mereka. And this is my second hypothesis about the disappearance of Oa Jawa, which is the development of building. So I figure out that the local in that area also like supporting the development, because there are a photo of their ritual. Dan pada tanggal 5 Mei 1923, terjadilah komunikasi wireless antara Ratu Wilhelmina di Belanda dengan Gubernur Hindia Belanda di Gunung Puntang. Ini, dan sekaligus merayakan atau diresmikannya Stasiun Radio Malabar. So in 5th of May 1923, there was a communication between Queen Wilhelmina in Netherlands
and the governor of the Dutch authority at Mount Puntang, and also that communication also like establish the Malabar radio station. Dan apresiasi tertinggi diberikan oleh majalah The Wireless World di tahun 1927 kepada pemerintah Hindia Belanda akan effortnya untuk memanfaatkan teknologi ini. and Nah, and there's a highest appreciation which came from the wireless world in 1927 for the Dutch authority because of their effort in like uh in like using this kind of technology. saya datang ke Gunung Puntang dengan satu pertanyaan dan pergi dengan lebih banyak pertanyaan lagi. Kemana catatan sejarah kita? So I came to Mount Puntang with one question, and then I leave it with more questions. Where was our historical records went? Apa yang terjadi di Gunung Puntang? Dengan informasi sebesar ini, apa yang bisa kita lakukan untuk merevitalisasi Gunung Puntang? Apa yang masyarakat lokal bisa lakukan? What happened to Mount Puntang, and with this a lot of information, what can we do to revitalize Mount Puntang, and what the locals can do? Dan di mana keseimbangan antara pembangunan dan keanekaragaman hayati. Keresahan saya hari itu melahirkan sebuah jawaban yang melahirkan kembali pertanyaan dan keresahan berikutnya. And where's the balance between the development and the biodiversity? And after that, I have an anxiety which create an answer, and then it creates another question, and it creates another anxiety. Saya punya dua pilihan. Yang pertama, membiarkan keresahan itu terjadi, membiarkan begitu saja, atau saya mencari pertanyaan yang tepat dan move on. Saya milih yang kedua. Dan hari ini saya datang dengan sebuah cerita yang menakjubkan. Apa keresahan Anda dan apa cerita Anda? I have two choices. The first one, I can let it happen. I can let my anxiety happen, and the second one, I can search for another question and then move on. I can search for a right question and then move on. And I choose the second one. Therefore today, I come with an amazing stories. And yeah, I want to ask you guys, what is your anxiety and what is your story? Terima kasih. Thank you.